Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Vandredi le 24 Zen. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. I annan en nouvo mezir an fors pour retir tint oubyen vit nwar lo transpor ki pa an konformite avek lalwa, sa dapre en konferans lapres fer par lapolis bomaten. En group peser artizanal in ganny prezante avek rezilta en letid lo bann kou ki enplike dan sa kalite lapes e ki mannyer reveni i ganny kalkile par rapor avek zot depans, bann lenformasyon ki kapab enfliyans desizyon ki lotorite i pran lo zot size. Komisyon Reveni Sesel, SRC, in kolekte en sonm 6.5 bilyon roupi pour lannen 2021, ki reprezant en pti logmantasyon konpare avek 2020, me ki mwens ki pour lannen 2019, avan larive COVID-19. Bann ansenyan lekol primer i ganny sans aprann ki mannyer pour pli byen servi platform myON, en platform nimerik pour amelyor laprantisaz dan laklas e dan lakour. Nou vwar bilten an detay aprezan. Apartir ozordi, nouvo mezir i pran lefe an se ki konsern tint, sa plastik nwar ki ganny mete lo transpor. Sa i sirtou vit devan ki tint i tro epe kot lapolis pa kapab remark drayver. Sa bann mezir in ganny anonse dan en konferans lapres kot Kordgard Santral bomaten. Drayver i met tint lo zot transpor pour plizyer rezon, tel ki lader soley, rezon medikal oubyen senpleman rezon estetik. I deza annan lalwa an plas an se ki konsern vit tinted lo transpor. Me dan konferans lapres ozordi, lapolis in fer sorti ki sa lalwa pa pe neseserman ganny respekte e nouvo mezir in bezwen ganny met an plas. Sa i vedir okenn dimoun ki anvi remet tint lo son transpor, i pou bezwen refer laplikasyon pour li ganny permisyon avek Komisyoner Lapolis. Ler nou koz lo la, Komisyoner in dakor ki sa bout, ki nou dir sa bout 6 inches lo windscreen, li i reste. I reste akoz dan nouvo lalwa ki pe vini, sa bout i pou fer, i pou legal. E sa bout 6 inches i reste, vit deryer anba lalwa i reste. Me sa de vit devan avek windscreen, tou dimoun ki annan tint lo la, fodre i tire pli tar le 15 Zilyet. Parey mon'n anonse, apartir le 16 Zilyet, lapolis pou pran aksyon. Tou laplikasyon ki annan, tou sa laplikasyon ki'n ganny donnen, laprouvasyon ki'n ganny donnen, i cancel, i ganny revoke. Vit deryer, i ganny exempt dan sa lalwa li. Sa i apply vit devan. Akoz sa de vit devan, li ki an kontansyon. Sa de vit drayver ek pasaze avek sa front windscreen. Sa trwa ki an kontansyon. Me si dan sa de devan, OK, mon nou pou vwar, akoz i annan case ki vini ki ler in tir portre, si nou zofisye ler i tir portre pa servi flash lo kamera, ler i tir portre nou vwar pour dir portre i kler. Ler nou vwar portre i kler, nou pa kapab anvoy sa case an kour akoz i OK. Me sa zofisye li, i ava zize si i santi pour dir i vwar sa dimoun andan, or OC trafik, nouvo OC trafik, ki byento dimoun pou vwar li, SP Jocelyn Doude, li, i ava zize dan son fason pour li, si sa i bon. Me selman nou bezwen fer kler, nou bezwen dir ek nou bann zofisye, si sa tint i kler, i pa lofans. OK? I pa lofans akoz lalwa i fer kler. Si mon vwar ou, mon rekonnet ou andan e ou rekonnet mwan deor, alor i pa vin en lofans. I annan par kont transpor ki ganny enporte Sesel ki deza vin avek serten nivo tint lo zot vit, enkli sa trwa devan. Ki pozisyon lapolis lo sa size? Bon, sa ka si sa tint i sa bout anler, i pou tenir, i pou OK li. Me dan nouvo lalwa, menm si en transpor, i pa ganny fer avek tint li. Tint i ganny mete baze lo sa ki ou demande. E dan nouvo lalwa, si en transpor pe antre, i annan tint, i pa ganny permisyon komisyoner, sa dimoun pou bezwen deside ki i fer avek. OK? Akoz nou pe vin tre, tre serye, nou vwar pour dir i annan en kantite transpor, i annan bann laprouvasyon ki pa bon, ki'n swadizan pe donnen. OK? E la mon ti ava lans en lapel avek dimoun, arete al depans zot larzan, al pey dimoun pour zot ganny permisyon ki pa bon. Permisyon i ganny donnen par Komisyoner Lapolis, pa par nenport ki endividi laba deor lo semen. Dan sa konferans lapres, in osi fer sorti ki i annan dimoun ki'n fer fo dokiman, konmkwa zot in ganny permisyon avek Komisyoner Lapolis pour met vit nwar lo zot transpor. Bi sa nouvo mezir se pour ede met sa problenm. E sa size i enn ki'n enteres bokou dimoun e i annan divers lopinyon lo la. Zisteman, nou ti al fer en pti letour anvil pour ganny lopinyon bann drayver. Normalman, akoz ou pa konnen kwa ki pase, ou ne pase, ne pa pase. Ne ou war drayver i pase, ou pa konnen kwa ki'n pase ladan. Si dimoun, si pa dimoun. Ya, mwan, i normal, mon tire, i normal. Ou a konnen tou, ne ki pase dan transpor. I oke, mwan. Lopinyon lo bann zafer tint? Wi, mwan, tint, mon war li, i annan son move kote, son bon kote. Si ou pe servi li dan mal konprenezon, i pou vin mal. Servi li byen, i pou mars byen. Akoz enn ler soley i tap for, enn ler petet kekfwa ou piti deryer, kekfwa i annan problenm lasante. Tousala i enportan. Apre osi bann dimoun lepase zot in servi sa dan malsen, zot menm zot prezan ozordi zot pe war sa i en problenm akoz pa kapab vin parey zot. Selman si zot pe fer lalwa koumsa pour nou, pour tou dimoun, fodre osi apply pour zot tou. Zot osi pa sipoze pe kas zot lekor deryer tint zot osi. Ou kapab komisyoner, ou kapab prezidan, akoz ou kas zot lekor osi? Ou pou dir mwan rod sekirite, be nou osi mon rod sekirite, mon kapab demande. Ki ou lopinyon lo size ki annan pour fer avek tint lo transpor? Well, mon size lopinyon lo tint transpor i koumsa. Sesel parey nou konnen, tou keksoz konsernan soley, i vreman sa UV light i telman for. So, Sesel, pour bann lalwa tinted, mon krwar i enportan dan en serten sans pour annan tinted lo loto, akoz i protez ou lasante, akoz si ou gete konparezon Dubai. Dubai lasaler i telman for Dubai. Me selman i annan en lalwa tinted, ou kapab met tinted lo loto, selman i annan en level son darkness ki ou kapab mete. So, mon krwar Sesel osi ti kapab fer parey, ki nou tou nou ti kapab ganny en balans konmsi. Either ou tint tou loto, swa pa tint ditou. Akoz, koman zot deside laba, lekel ki annan drwa tint, lekel ki napa drwa tint, lekel ki pran desizyon? Koman i marse sa? Mon pa ganny konpran, mwan. Okenn drayver ki pa pe respekte lord donnen par lapolis pou bezwen pey en lanmann 1000 roupi e retir vit ki tinted. Sinon, zot transpor pou ganny sezi, tir portre e ka pou ganny anmennen ankour. Liniversite Sesel, an kolaborasyon avek SeyCCAT, in prezant rezilta en letid lo lafason reveni sorti dan lapes artizanal i ganny kalkile par rapor avek depans bann peser. Bann lenformasyon ki kapab enfliyans desizyon ki lotorite i pran lo zot size. Sa prezantasyon ti fer avek en group peser e propriyeter bato kot lotel Eden Bleu bomaten. Lapes artizanal i reste en nesesite pour bann kominote, menm si evolisyon teknolozi e lezot lavansman pe kontinyen arive dan domenn lapes. I gannyen e osi sours manze prensipal pour plizyer fanmir. Me malgre son lenportans, napa bokou analiz ouswa letid ki'n ganny fer lo lapes artizanal. Resaman, Liniversite Sesel an kolaborasyon avek SeyCCAT in diriz en letid lo bann kou ki enplike dan lapes artizanal e ki mannyer reveni ki zot gannyen atraver zot prodwi i ganny kalkile par rapor avek zot depans. Bomaten, rezilta sa letid in ganny prezante avek en group peser e propriyeter bato kot lotel Eden Bleu. Kit Andre ki'n ansarz sa letid, i dir i enportan ki tel lenformasyon i ganny ranmase pour lavenir sa sekter lapes. Nou pe esey demontre en pe bann lenformasyon ki zanmen nou'n deza kapab portre. Par egzanp, nou'n fer cost benefit analysis, zisteman pour kapab konpar bann kou ki asosye avek bann diferan loperasyon lapes e osi son bann retour, retour meaning son bann benefis. Demontre sak kilo pwason ki ganny vann, konbyen poursantaz of each kilo goes, par egzanp, to fuel, ice, bait. So, an zeneral, dimoun i kapab fer pli bon analiz e menm kapab, ler nou pe pran bann desizyon lo, par egzanp, annan en gran diskisyon lo bann konsesyon ki lapes i gannyen, bann sibvansyon, e pour nou demontre petet bann lenpak ki si bann sibvansyon i ganny revwar, ki pou annan lo bann operater li menm. Bann peser e propriyeter bato ki ti la pa'n agree avek serten statistik ki'n ganny prezante dan sa letid. E Msye Andre in dir ki sa i montre ki bann peser i bezwen anmas e partaz bann lenformasyon ki bon e kredib. Enn bann pli gro defi se annan lenformasyon ki kredib. Ler ou annan lenformasyon ki kredib, i kapab ed ou fer bann desizyon ki well informed. Souvandfwa nou war bann peser, nou kontan kriye pour dir desizyon ouswa pozisyon ki gouvernman ouswa lotorite i pran i kont nou. Me sa i rezilta sa mankman lenformasyon. Pandan sa prezantasyon, ti osi annan avangou en aplikasyon telefonn ki pou permet kominikasyon direk ant peser e konsonmater pour fasilit lavant. Sa laplikasyon, ki apel Lansiv, i ekspekte vin an mars mwan prosenn an Zilyet. They can once again assert themselves as the true stewards of our oceans, improving their livelihoods and paving the way towards Lannen pase, Komisyon Reveni Sesel, SRC, in kolekte 6.5 bilyon roupi an form reveni, en logmantasyon 2 bilyon roupi konpare avek lannen 2020. Sa sonm i enkli reveni ki'n kolekte atraver amnesty ki SRC ti donn bann biznes e endividi ki ti annan aryeraz dan zot peyman taks oubyen ki pa ti pe pey ditou. Sa bann lenformasyon in sorti dan rapor anyel SRC pour lannen 2021. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ti premye pour resevwar en kopi sa rapor. Sete Komisyoner Zeneral Komisyon Reveni Sesel, SRC, Madanm Véronique Herminie, ki ti prezant Minis Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Msye Naadir Hassan, avek rapor anyel Komisyon Reveni pour lannen 2021. Sa ti dan prezans bann manm board sa komisyon, enkli son chairman, Msye Christol Chetty, ek lezot travayer ki enplike dan zestyon sa komisyon. Dan prezantasyon lo sa rapor, Direkter pour Planifikasyon ek Resers SRC, Manmzel Emmaline Camille, ti dir ki lannen pase komisyon in kolekte plis ki 6.5 bilyon roupi, konpare avek 6.3 bilyon roupi an 2020 e 7.2 bilyon roupi an 2019. Lamazorite dan sa 6.5 bilyon, 6.3 bilyon in vin atraver taks, e 2 bilyon i bann lezot reveni ki SRC i kolekte ki pa dan form taks. 80% sa sonm total 6.5 bilyon in al dan bidze nasyonal, konpare avek 88% pour le de lannen presedan, 2019 e 2020. Basically, an 2021, SRC ti come out avek en kantite bann outreach programs. Sirtou dan bann letan amnesty, ki zot pou vwar pour dir ti annan aktivite, ti annan bann kiosk ki ti ganny set up, hypermarket, Anse Royale, e nou ti menm al lo Praslin, La Digue pour fer bann diferan outreach programs, kot nou ti ankouraz dimoun pour come forward pour vin pey zot taks, sirtou bann ki ti annan bann aryeraz avek SRC. E i osi annan bann progranm ki nou pe, si mon kapab dir, customize pour bann diferan target groups. Par egzanp, nou ti annan en group ki nou ti fer avek bann etidyan business studies. So, nou customize en pti pe nou bann educational outreach programs ki nou ti fer. E osi, dan lefitir, ki nou pe fer pour ankouraz plis dimoun, nou annan ankor bann lezot outreach programs ki nou pe plan. E osi, as of 2021, nou ti annan en compliance improvement plan ki nou ti pe travay lo la. Basically, i en plan ki mannyer nou pou fer dimoun comply en pe plis avek taks. Letan pou get compliance li menm, i annan de laspe. I annan voluntary compliance, kot en dimoun i comply volonterman, e i annan son laspe enforced compliance osi, kot nou SRC, nou bezwen deryer sa bann dimoun pour zot comply. So, avek nou compliance improvement plan, ki pour le moman la, nou'n ganny lasistans avek IMF, AFRITAC South pour nou devlope, nou pe al konmans pilot li byento, e nou pe ekspekte ki sa osi enn bann zouti ki SRC pou servi pour ed nou pour kapab anmas en pti pe plis taks. 69% reveni total ki'n kolekte ti atraver taks domestik e 29% in kolekte atraver ladwann. En kar reveni domestik i sorti dan lendistri tourizm. An sa ki konsern lakantite biznes ek endividi ki anrezistre pour pey taks, lannen pase sa sif in ogmante pour vin 19,993, konpare avek 18,376 an 2020, kan ti osi annan en logmantasyon lo lannen 2019, kan ti annan selman 16,955 peyer taks. Lannen pase, i osi annan 882 biznes ki'n fermen, konpare avek 368 an 2020 e 774 an 2019. An sa ki konsern amnesty ki SRC ti donn bann biznes ki ti an retar avek zot peyman taks, en total 1809 endividi ek biznes in vin devan. E sa in anmenn en total plis ki 173 milyon roupi, enkli lentere. Wi, SRC nou satisfe avek nou performans, akoz premyerman nou'n exceed target ki Minister Finans ti'n set pour nou kolekte nou reveni pour sa lannen. E baze lo performans bann biznes, e nou pa ekspekte lekonomi ti pou'n pick up en sel kou apre 2020, letan ti annan sa gro issue avek COVID, natirelman i pou pran en pe letan pour lekonomi pick up. So nou pa ti ekspekte ki 2021 otomatikman nou ti pe kolekte plis ki an 2019 letan ti napa COVID. Si ti napa sa progranm amnesty, nou koleksyon ti riske, pa ti pou riske, me ti pou bokou pli ba ki sa ki nou'n kolekte an 2021, par 174 milyon roupi. Par kont, i annan en pe plis ki 5000 peyer taks ki annan aryeraz. E sa i reprezant en sonm preski 459 milyon roupi ki SRC pa ankor kapab kolekte. Lannen pase, SRC in osi rikord en logmantasyon dan sa ki apel refund claims, kot bann ki'n pey taks davans dapre estimasyon i ganny rann larzan plis apre ki zot in fer zot tax return. Pandan sa de dernyen lannen, i osi annan bokou mwens parsel ki'n pas atraver SRC. SRC i annan 362 travayer, lamazorite fanm. Sa i osi en logmantasyon lo le de lannen oparavan. Piblik pou ganny akse avek sa rapor lo website SRC dan bann prosen zour. E Minis Hassan in dir ki son minister pou kontinyen donn sipor ek resours adisyonnel SRC pour ranforsi sa komisyon e fer li vin pli efikas pour desarz son bann responsabilite. De lapar gouvernman, in osi remersye travayer, lekip zestyon e board sa komisyon pour travay ki zot pe fer. In annan bann improvement dan tax collection e alafen se larzan ki SRC i kolekte on behalf of government ki finans bann proze gouvernman, saler pour peye, tou lobligasyon ki gouvernman i annan. So sa i en louvraz vreman enportan ki SRC i annan. E konnen, mon krwar i enportan pour mwan dir a sa pwen, se ki lenportans ki gouvernman i donnen a SRC. Akoz sa rol kritik ki zot zwe, i en rol ki allow depans pour ganny fer. E parey mon'n dir a plizyer fwa, nou bezwen annan en bidze ki balanse. Bokou fwa, mon tann bann remark en pe iresponsab kot nou dir fer desann taks, me fer monte depans. Me parey kot nenport ki lakour, ou senpleman kapab depans sa ki ou anmase. So, si gouvernman pou depans plis lo lenfrastriktir, repar lenfrastriktir, konsider ogmantasyon saler, konsider plis lasistans pour dimoun vilnerab, nou bezwen anmas larzan pour finans sa. E sa i enportan, sa rol enportan ki SRC i zwe. Swivan let ki pe sirkile lo rezo sosyal konmkwa ki Sef Egzekitif FSA, Lotorite Servis Finansyel, Damien Thezee, in demisyonnen, nou'n kontakte Board FSA pour vwar si sa lenformasyon i kredib. Tyermenn Board FSA, Patrick Payet, ki osi Sekreter Deta dan Minister Finans, in konfirmen ki Board FSA e Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers in resevwar let demisyon Msye Thezee. Son dernyen zour dan lofis i le 4 Zilyet 2022. E Msye Payet i dir dan son let, Msye Thezee in dir ki i pe demisyonnen pour rezon personnel. I osi dir ki Msye Thezee in donn son 3 mwan notis anliny avek kondisyon son kontra. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, in apwent en nouvo board pour diriz Lakademi Tourizm, STA. Tyermenn board i Derek Barbe ek Guillaume Albert koman vis tyermenn e Kathleen Harrison koman sekreter. Sa sis lezot manm i enkli bann profesyonnel ki travay pros avek lendistri tourizm, e sa se André Borg, Phyllis Padayachy, Guy Morel, Luc Adofé, Andre, Serge Robert e Rosemary Monty. Manda sa board i pour 3 an e i pran lefe toudswit. E en nouvo komite konsey enterrelizye, SIFCO, in ganny apwente. Bann manm sa nouvo komite ti ganny elekte an Me sa lannen. Nouvo chairman i Archdeacon Danny Elizabeth, tandis ki vis chairman i Per Eric Leon. Komite i osi enkli ansyen lasevek Anglikan, French Chung Him. SIFCO i normalman rankontre enn fwa par mwan. E in dir ki parmi zot travay ki zot pou fer, i pe organiz en forum pour ekout pwennvi bann dimoun ki ti a voudre vwar legalizasyon kanabis isi. De reprezantan sorti lakonpannyen Renesans ki'n devlop platform myON i dan pei pour montre bann ansenyan lekol primer ki mannyer zot kapab pli byen servi sa platform pandan zot lansennyman. Sa platform myON i enn ki nimerik e i annan en seleksyon diferan liv zanfan i kapab swazir pour lir e ansenyan i osi kapab servi pour donn leson. Sa de reprezantan ti zwenn avek bann ansenyan pandan en sesyon kot Lenstiti pour bann ansenyan SAIT. Bann zanfan nivo P2 ziska P6 lekol primer Glacis in deza konmans servi sa platform nimerik myON. Annefe, i fer 3 an depi ki sa platform in ganny entrodwir dan laprantisaz isi. Lo la, zot kapab vwar en gran seleksyon liv e leson ki zot kapab fer dan laklas, osi byen ki kot lakour. Kalite liv ou pe lir? Good Manners on a Field Trip. Ki arive ladan? Looking at good manners and bad manners. Pour mwan, konman en paran, mon war en bon loportinite ki'n antre. Akoz mon war vreman i pe fer byen dan son letid. Apre menm letan i fer son bann pti assessment, son legzanmen, i kapab lir byen son bann lenstriksyon. Se lakonpannyen Renesans ki'n devlop sa platform edikasyonnel e zisteman de reprezantan sa lakonpannyen ti rankontre bann ansenyan pour montre zot ki mannyer pour servi sa platform dan lansennyman. Parey nou lekol Glacis, nou byen etabli nou dan litilizasyon myON. Nou en lekol ki fer make effective use of myON dan nou daily teaching. E nou kapab dir ki nou enkorpor myON dan laprantisaz bann zanfan. E nou war ki sa in ede pour devlop konesans zanfan, anrisi zot vokabiler. myON i sipoze pour zanfan depi P2 a P6, me nou sa lannen nou'n deside pour dir why not, nou zanfan P1 osi i ganny sa sans pour zot lir lo myON. Parey letan mon pe get lo project, parey mon ti abitye servi li dan mon lekol. Me selman la mon pe ganny en pti pe plis nide konmsi ki mannyer mon pou al en pti pe aprofondi ladan, e menm pour mwan al fer bann pti sesyon avek bann staff kot mon lekol, ki nou tou nou kapab get on board lo la. Asistan Direkter pour Servis Profesyonnel Enternasyonal kot lakonpannyen Renesans, Lauren Shapiro, i dir ki sa i en fason pour ed bann etidyan devlope. We are been partnering with the ministry now for the past 3 years. It has been a phenomenal partnership. We have gotten to run whole country competitions. We've been able to go and work closely building up myON champions within the country who have acted as focal persons for other schools to come to, to be able to ask questions, to be able to see good practice rolled out. Over the past couple of years, while we've been rolling everything out, the students have read over 1.6 million minutes and 168,000 books on myON. So we're really seeing the program take off. We're seeing students read for pleasure and really improve their reading skills and abilities. Dedikasyon bann travayer lasante i tenm en legzibisyon ki pe fer Carrefour des Arts an vil. Sa legzibisyon ki ti ouver pli boner sa semenn i enn bann aktivite dan kad selebrasyon Lazournen Travayer Lasante ki le 19 Zen. Sa legzibisyon i reste ouver pour piblik ziska le 7 Zilyet. Dokter Danny Louange i en figir ki ganny byen rekonnet isi Sesel dan domenn lasante. I fer 26 an depi ki i pe fer sa profesyon, me loperasyon e travay medikal i pa son sel pasyon e talan. Avek son saksofonn, Dokter Louange in kree bann zoli melodi ki'n elev Carrefour des Arts pandan louvertir legzibisyon travayer lasante. I ti en privilez pour mwan partisipe. I osi en tribute pour rekonnet sa bann zefor ki zot in mete, espesyalman pour rekonnet sa de dernyen lannen ki nou'n pas ladan, e enn de dernyen lannen pli difisil ki nou'n konnen. So, i en fason pour nou selebre zot travay, rekonnet zot travay. Portre dan sa legzibisyon i montre travayer lasante dan zot routin e travay toulezour. Anfet, i sa rezon ki mazorite pa'n prezan pour louvertir sa legzibisyon. Dokter Conrad Shamlai e sa dimoun par deryer sa legzibisyon in vwar ki travayer lasante i annan bokou talan dan diferan domenn e in dir ki sa legzibisyon in donn travayer lasante en sans pour eksprim zot lekor atraver lar e lanmizik. Lobzektif prensipal sa lekspozisyon se pour demontre travay lasante e demontre ki nou pa zis okip lasante popilasyon avek pasyan, me osi nou annan serten pasyon artistik. Nou konman lasante ki travay dan sitiasyon kot annan bokou presyon, bokou stres, i enportan pour nou detann osi. Fason detann souvandfwa se atraver lar, atraver lartizana. Se Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ki ti ouver sa legzibisyon. Nou partaz avek zot sa bann zimaz ki reprezant nou listwar, nou karyer, nou sikse e bann defi ki nou'n sirmonte atraver bokou, bokou lannen. An realite, zot reprezant nou lavi ki nou'n dedye o servis lasante nou pep. Sa lekspozisyon i en fason pour nou dir en gran mersi a tou travayer lasante. Sa legzibisyon pou reste ouver pour piblik ziska le 7 Zilyet. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ansanm avek bann lezot partener kle e bann zofisye dan Minister Lanvironnman, in plant plizyer pye bwa rouz kot Zarden Biodiversite Barbarons. Sa aktivite i pou komemor Lazournen Enternasyonal Dezertifikasyon ek Lasesres. Minis Joubert i dir ki isi Sesel osi, parfwa nou fer fas avek lasesres kot larivyer in sek e pei i bezwen rod bann lot alternativ pour ganny delo. Tenm sa lazournen sa lannen i Rising Up from Drought Together, ki met lanfaz lo nou tou met zefor pour evit lasesres. Sa slogan i fer nou rapel ki dezertifikasyon ek lasesres i de gro challenge ki nou pe fer fas avek ozordi. Nou konnen ozordi, nou pe asize la en landrwa ki lapli pe tonbe. Mon krwar Kaliforni napa delo. Mon konnen dan serten parti lemonn pe ganny lasaler par lao 45 degre, 50 degre ozordi. E dezertifikasyon i en vre menas, e lasesres osi i en menas enorm dan lemonn ozordi. Cape Town, mon krwar, zot fek ganny en pti gin lapli semenn pase. Zot ti pe al mor laswaf, zot ti'n ariv lo 2-0, ti apel sa, kot ti napa delo ditou. Sa aktivite ki nou pe fer ozordi, menm si nou pa'n ganny sa kantite partisipan, i enn bann aktivite ki Minister pe organize dan mwan Zen antye. Nou demann tou dimoun pour partisip dan en aktivite dan pei pour ede avek proteksyon lanvironnman e proteksyon resours ki nou annan dan pei. En lot etidyan Liniversite Sesel in resevwar sa pri 10,000 roupi ofer dan kad S4S Colin Morel Environment Achievement Award. Sa i manmzel Anya Marengo ki dan son premye lannen letid pour en degre dan lasyans lanvironnman kot Liniversite Sesel. In ganny prezante sa pri avek HSAV Insurance dan prezans msye defen Colin Morel. Sa pri i al pour son devosyon dan lasyans lanvironnman. Anya in ganny dekrir konman en dimoun ki'n toultan aktiv dan domenn lanvironnman e in dir ki i ankor pe deside ki pou fer avek sa larzan. Parkour dan lanvironnman ti konmans depi zanfan. Mon granpapa ti en peser, ti kontan lapes, so mon granper osi in travay dan por. konman en maren. So, mon'n pran, konmsi mon'n pran sa linisyativ pour kot delo sale parey zot. E ozordi mon war mwan, mon enn parmi, dan trwazyenm e katriyenm zenerasyon dan fanmir ki pe kontinyen sa parkour dan lanmer, konmsi dan delo sale. Mon santi mwan, konmsi mon kapab dir mon'n achieve en keksoz ki mon anvi fer depi lontan. Me selman sa parkour pour mwan ariv la, i pa'n enn ki'n fasil, konmsi. Akoz mon'n war mwan letan mon'n fini S5, en pe letan, mon'n zwenn en pos segonder ki pa ti vreman mon swa, so mon ti arete dan milye semen, akoz mon pa ti kapab fors mon lekor pour kontinyen keksoz mon pa'n kontan. So mon'n travay pour en pti pe letan, plizoumwen, pour anmas en pti pe leksperyans dan domenn marine, dan domenn tourism. Mon ti ganny loportinite pour mon zwenn NIHSS, kot mon'n fer mon studies laba, mon'n graduate, e later on mon'n zwenn Lakademi Maritim, kot mon'n fer Fisheries Science. Mon'n graduate konman best overall performer pour cohort 2019. E mwan, mon'n vreman happy, mon'n ganny scholarship pour mon kapab vin la, and mon'n seize tou sa loportinite ki ti annan, konmsi, pour mon kapab ariv la. E nou dir felisitasyon Manmzel Marenko. Departman Lasante Piblik in dir ki lakantite ka COVID-19 dan pei pe kontinyen diminyen e in ariv 199. Landrwa kot in annan plis ka COVID i Baie Ste Anne Praslin, kot i annan 19 ka. Aktyelman, i annan kat pasyan ki'n ganny admit dan bann fasilite tretman lo Mahé. Napa okenn pasyan ki'n ganny admit lo lezot zil. Minister Lasante pe kontinyen demann manm piblik ki pa ankor pran zot vaksen oubyen booster pour fer li kot bann sant vaksinasyon. Prezidan Ramkalawan i Kigali ansanm avek lezot dirizan bann Commonwealth pour asiste some sa lorganizasyon. Louvertir ofisyel sa rankont pou fer demen. Avan sa rankont, bann dirizan in enterakte avek kanmarad dan en retret. Prezidan Ramkalawan in zwenn e dyaloge avek Prezidan Kagame. In osi rankontre Sekreter Zeneral Commonwealth, Madanm Patricia Scotland. Dan son diskour louvertir, Prezidan Rwanda, Paul Kagame, ti dekrir Commonwealth konman en lorganizasyon ki devret par devan bann defi global ki son bann manm i konfronte, e non pa par kote. Prezidan Kagame in dir ki lafors Commonwealth se son kapasite pour anmenn devan bann size ki lezot i inyore. Sa i enkli sanzman klima ki pe menas legzistans bann pti zil ki manm sa lorganizasyon. E avan ferm bilten, i annan zis en lanons ki fek tonbe. Manm piblik pe ganny enformen ki semen pou fermen demen apartir 1 er apremidi, depi kot roundabout Le Chantier ziska kot Lorloz. E sa pou osi enkli depi kot Lorloz, an pasan par Laveni Independence, ziska kot moniman Bisantener, e i osi Laveni Konstitisyonnel, sel tre ziska kot roundabout Le Chantier. Sa pou permet repetisyon parad le 29 Zen ki pou fer demen. Dan en kominike, lapolis i dir ki semen pou fermen ziska repetisyon parad i terminen. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Vandredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Dan ankor en pti moman zisteman ou pou kapab swiv nou bann nouvel sport avek Enrico. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.